Antok pa mama, Diyos me, antok pa mama, tulog na muna tayo. Mamaya na tayo malis hapon. Antok pa mama. Antok pa mama, ikaw, tulog ka, katulog ka ba? Katulog ka? Ay, ginigising na ako ng anak ko. Antok pa mama eh. Naantok pa mama, anak. Sleep pa mama. Hoy. Tulog na mama? Tulog mama? Tulog pa mama eh. Naantok pa mama, mamaya na tayo mag-jogging. Kasi pag nag-jogging, nag-walking tayo doon. Basa yung kalsada, di ba umulan, magdamag. Na baby. Tabi ka na lang sa akin, tulog ka uli. Kiss mo mama.